am y tro cynta yn y sioe frenhinol eleni. Ac ges i'r cyfle I fynd lan y gynne pan o'n I ar rhyw hoifech. Hyfryd iawn. Ac os gewch chi, os oes na unrhyw un yn gwrando neu'n gwylio nawr, ac I chi yn dod i'r sioe, wir mae werth mynd draw. Mae yna gyfle I ddod wyneb yn wyneb ar ceffylau trwm. Mae 'da chi'r Clydesdale, mae 'da chi'r ceffylau gwedd, a'r American Belgian hefyd. Diddorol, ie. Ie, yn fath gwahanol o geffyl trwm. Mae diolch I Lys Gennad y gymdeithas am eleni Rhys Eifion Griffith. Ac mae fe ei hunan wrth gwrs yn magu ceffylau gwedd, ac o achos ni oedd e am roi bri mawr ar y bryd arbennig yma sydd mor agos at ei galon e. A mae wedi llwyddo hefyd o beth ti'n dweud, Heledd. Oherwydd mae yn denu lot o sylw yn diwe y ceffyl trwm lawr wrth gylch y ceffylau. Ydy. Yn ddaearyddol yn hawdd iawn I ddod o hyd iddo fe, y cylch ceffylau ac i'r dde o hwnnw yng nghanol y peiriannau. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi gweld y sioe unigol gyda'r ceffylau yma I gyd erbyn hyn. Mae'r beirniad yn gofyn I nhw fynd a gwneud cylch o'i hamgylch chi. Felly ni'n gweld nhw yn ar y dig yn mynd nôl allan. Felly ni wedi cael y sioe unigol wrth I nhw gyd erbyn hyn. Felly neis yr rhai fancad ei gilydd. Ie, a dwi'n meddwl bosib adron A I ni'n gweld ar y dde gyda'r ferch a'r het biws. Ond wrth gwrs mae yna bob bryd yn y cylch. A dyna sydd yn cyfrannu at y diddordeb mae'n siŵr yn y gystadleuaeth yma yw'r amrywiaeth o geffylau I chi'n gweld. Hwna'n cynyddu'r apel falle? Ie, a mae'n profi hefyd bod modd I unrhyw geffyl gysadlu yn y gystadleuaeth yma, gyda bod wyt ti'n marchogaeth ar yr un ochr. Beth fydd yn wych pan byddwn ni yn darganfod pwy sy'n ennill y gystadleuaeth yma yw cyfle I weld nhw yn carlamu o flaen y brif eisteddle. A mae rhaid I fi weid, mae yn drawiadol a wy'n edmygu rhywun sy'n gallu carlamu mewn cyfrwy untu. Mae yna un wedi tynnu mlaen, dwi'n meddwl. Neu tynnu mlaen? Tynnu mlaen ar hyn o bryd. Erin Hornsey, Halslake Nimrod yw'r ceffyl yma. Ond dyw e ddim yn derfynol? Dim eto, ond mi o'n i'n gweld hi'n rhyw hanner dathlu pan gath hi dynnu mlaen. Ond yw'r rhosglymau heb I rhoi allan eto. A beth sy'n ddifyr yw... Neis. A ni wedi gweld tipyn o'r gyfeillgarwch ar cyd-ddathlu yn ystod y deudddydd diwetha. A beth sy'n ddiddorol I weld, y cynta a'r ail, yw'r cyferbyniad rhwng y wisg a lliw'r ceffyl. Does na ddim un lliw yn ymdoddi mewn i'r llall. Na, mae hynny'n wir, a mae'r ddau cynta hefyd yn geffylau mawr hefyd yn dyn nhw. Wel, mae'r 1, 2, 3, 4, 5 cynta yn geffylau mawr, byddwn ni'n dweud. Ond y gwisgoedd yn debyg iawn yn dyn nhw. Ni'n gweld y 5 yma yn gwisgo gwisg tebyg iawn. Dyma ni, yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Dan dimlad wedi ni. Dwi'n meddwl bosib mae Rachel Fawkings sydd yn y cyfrwy, ond eiddo Erin Hornsey. A Halslake Nimrod, fel wedys ti. Yw'r ceffyl, allan o'r march, Glenside Rising Star, a'r gaseg Broad Driver Balin. Katie Downing yn amlwg yn bles iawn a'i dewis a'i phenderfyniad. Wel, dyma ni. Mae'r hosglwm wedi cael ei gosod. A fe fydd na dlws hefyd. Gaethon ni gipolwg sydyn o'r tlws gynne fach. Y tlws ar olygfa. A dyma ni'r tlws. Ni'n gweld y tlws ar y chwith yn cael ei gyflwyno. Dwi ddim yn siŵr bod na ddigon o bocedig ynddi I roi'r tlws hefyd. Mae'n I weld yn stryglo peth gyda'r rosglymau yn dywi.
Wad y teg bod natur y ceffyl yn gweddi'n iawn. Wel, mae yn cael llon llaw o osglymau, a dyma ni. Yn cyflwyno y wobr hefyd. Yn dlws werth i weld. Mae yn olwg urddasol gosgeiddig. Ydy yn wir, a i ni'n gweld y beirniad yn cyflwyno. Ond fel ti'n sôn, mae yn olygfa unigryw yn dyw yn olygfa ni'n gweld yn aml iawn. Ni'n gweld digon o bobl yn marchogaeth, ond mae'r olygfa yma yn un unigryw. A dwi'n meddwl bod fi wedi gweld dosbarth mor fawr, yn sicr nid yn y sioe frenhinol. A wy'n gwybod bod yna gymdeithas gyda y Cyfrwy Untu yn hyrwyddo ac yn gobeithio bydd yna gynnydd yn y datblygu a'r diddordeb mewn marchogaeth Cyfrwy Untu. Felly fe fydd hyn yn plesio'n fawr gweld cyment wedi dod yma ar Brynhawn Ddi Mawrth. Ar gil, wobr yn amlwg yn plesio'r un faint. Ie. Yn golygu cyment ar brif bencampwriaeth fydden ni'n dweud. A trydydd gyda ni ar hyn o bryd. Wyt ti di ennill yn y prif gylch? Mae rhaid fi feddwl. Fi di ennill yn y sioe frenhinol, ond dwi'n meddwl mae'n y cylch cyffyle oddi, rhai blynedd yn ôl erbyn hyn. Allai ddychmygu bod y timlad yn wefreiddiol? Ie, mae'n deimlad unigryw yn diwedd, ti'n modd. Wel, na sa'n gwybod. Dwi ddim yn berson emosiynol fel arfer, ond mae ennill yn y sioe frenhinol yn creu bach o emosiwn, mae rhai gweud. Mae'n bwysig i'r rhain nawr i safru'r foment yn dwi. Wel, ni'n ti gweld bod nhw dan deimlad nhw'r enillwyr yma. Ie, golygfa gosgeiddig iawn yn y prif gylch gyda Hallslick Nimrod yn ennill cystadleuaeth y Cyfrwy Untu. Ac fe ddaw eiliad gyffroes iawn cyn bo hir pan fydd Rachel Hawkins, sydd yn marchogaeth Hallslick Nimrod ar hyn o bryd, yn mynd amdani ac yn gobeithio rhoi sioe o flan y brif eisteddle. Pan fydd Hallslick Nimrod yn torri mewn i garlam. Wedi cipio calon y beirniad ac yn sicrhau y garden goch llon gyfarchiadau mawr iawn i berchenog Hallslick Nimrod ac Erin Hornsey, a bydden ni'n meddwl eiffi amdani nawr. Dyma ni, y foment fawr. Chi'n gwneud tipyn y sioe ohoni. Felly, Hallslick Nimrod yn carlamu o flan yr steddle. Rhaid edmygu Rachel Hawkins. Mae'n gystadleuaeth boblogedd. Ie. Ydw i? Boblogedd iawn o ran y nifer yn y cylch, ond hefyd... Gyda'r gynulleidfa? Ie, dyna o'n mynd i weid, mae'r sefyll yn llawn dop, ond mae yn bictiwr yn dywyd yma. Mae hon yn gystadleuaeth sy'n
tynnu sylw, mae'n rhywbeth unigryw yn dweud, ti'n bod, a gweld y plant wedyn. O. Dyma ni, ie, fi sôn am y plant. A dyna ni, cystadleuaeth y Cyfrwy Untu yn cloi cystadlaethau y bore a dechrau'r prynhawn yma ar ail ddiwrnod y sioe.